Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ syaũngama saa 3:30 sya wĩoo mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ nĩ saa yĩngĩ yavika ya kũnengelelya vilingi wa maũvoo. Ndikwĩa no tũkwatĩanĩe kwĩsĩla Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Nĩtawa Veronica Syombua, Teresia Mwende nũkwĩthĩwa aitũalyũĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Kwa oyu, eka tambe ũkwata ala tũmanengete ũito ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ũmbanĩsye nĩ vamwe na Ũvungũlu wa mũuo kũendeea ũkũsĩĩwa Kitui. Mwĩĩtu wa ũkũũ wa myaka 10 kũũmwa nĩ mbiti kĩnanie. TSC kwendeka yĩandĩke alimũ vala maumĩte mate kũthi vaasa na mĩsyĩ. Na nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya nĩtũkũmbanĩsye ngewa ĩũlũ wa ũsĩ wa Enziu. Vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ kuma kauntinĩ ya Kitui nĩmaendee na kumanĩa vanene syĩko sya ũaani vamwe na isio ila syĩthyũlũlũkĩte kaunti ĩsu kana taoni ũsu wa Kitui, nĩkwĩthĩwa ĩvindanĩ ya masikũkũ syĩko isu syendee na kwĩkinyĩa, vala mekũweta syĩko isu ta syĩkũtwaĩw'a masaanĩ ma ũtukũ, na mbikĩa yu vai mũndũ ũnavikĩĩa na ũkwatwa. Ũũ ũyũka ĩtina wa ndeleva ũmwe wa tuktuk kwĩthĩwa e mũae vakuvĩ na kĩsio kya Kunda Kĩndũ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kumana na kũtiwa thayũ kwa ndeleva wa tukutuku vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kĩsionĩ kya Kunda Kĩndũ mũthenyanĩ wa sikũkũ no kũendee na kũsukumĩa ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui kumya ũkayo kũla kwĩ silikalĩ kũmasesea ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ. Kwĩanana na ene nthĩ aa meiweta syĩko sya kũvithũkĩwa na mũno kwa atwai ma tũmota na ala ma tukutuku nĩsyĩkaathĩte mũno masaanĩ ma ũtukũ na kũvenwa malĩ yoo nĩ nzangili. Twĩ ĩso nĩnakomanie o na aũme maĩ na ngalĩ vaa vakuvĩ na Jua Kali, na mauma ngalĩnĩ na mambũa mũno na mambena simũ na mbesa. Na aka kalĩ ona twĩ suo na ũkona vala kaũngamĩtw'e vaa Toyota. Na mwana ũla ũnambũie nĩnamwona o kĩoko ũyũ nĩnamwonie. Kũu ngũya silikalĩ yose nũndũ wa ala motembea kũu nũndũ wa ũthulumu ala angĩ na kũmang'ea. Ũndũ ũsĩ manang'eie 3,000 na mambena simũ, na mambanangĩa motorbike na mambũa mũno. Mateleva aa na mũno ala meũtwaĩsya ũkui masaanĩ ma ũtukũ meiweta tamo masyaĩĩsye mũno nĩ nzangili ila siũtwaĩsya ũvithũkĩi masaanĩ ma ũtukũ, maitũla mũtĩ silikalĩ kwa ũleelu nthĩnĩ wa kũmasesea ene nthĩ ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ, vala syĩko sya ũaani vaa mũsyĩnĩ wa Kitui vamwe na isio ila syĩ mawĩthyũlũlũkonĩ ma mũsyĩ wa Kitui syĩkaathĩte mũno ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ. Silikalĩ ĩtũtetheesye na ũsesei, yongelange ũsesei, nũndũ nĩtwonie andũ ĩvindanĩ ya Kĩsimisi, andũ maitiwa nĩ mathayũ, andũ makũawa, makwitwa, na angĩ makang'elwa. Silikalĩ nene mongelange ũsesei nĩ kana kũĩkĩĩthya mathayũ ma andũ maiĩ mũisyonĩ. Nĩtwĩsĩ kwĩna mong'ei maingĩ ĩvinda ya Kĩsimisi, kwoou silikalĩ nĩtũũkũlya yongelange ũsesei, na kĩu kĩkatũtethya na andũ maitũ makethĩa me na mũuo wa kwĩana. O na yu va mateleva na atwai ma tũmota nĩmakũlwa kwĩthĩa me metho ĩvindanĩ ĩĩ ya masikũkũ na kũthũima ala meũmakua masaanĩ ma ũtukũ no kana kwĩvetanga na mbanga ta ithi. Base commander na OCPD vaa Kitui County twĩkũlya matwĩkĩe ũsesei wĩ mwanya ĩla twĩethĩa twaselwa mawĩanĩ maitũ. Ũyũ tũkwĩthĩa twĩkua andũ tofauti maumĩte kũndũ tofauti, na twĩmesĩ. Ithyĩ twĩ vaa tũthũkũme, na twĩkua andũ tũtamesĩ, na twakua andũ tũtamesĩ, mũndũ aithi ayũve na motorbike, na tũivikĩa kũawa nũndũ wa ũsesei kwĩthĩa wĩ mũnini, ũte mwĩanĩu. Kwoou twĩkũlya o na masaa ma ũtukũ, ũsesei ũla nĩwĩw'a wĩthĩe wĩ mwingĩ o na kũvĩta mũthenya, nũndũ ũtukũ nĩw'o tũkomanaa maũndũ maingĩ, twavenwa motorbike, tũkang'ewa, na andũ angĩ kũawa, nũndũ o na mũsyĩ wa ĩso nĩwonie andũ aingĩ moaĩtwe vaa Kitui County, na nũndũ wa kwĩthĩa, nũndũ wa ũvungũlu wa mũuo kwĩthĩa wĩ ĩũlũ, na silikalĩ kwĩthĩa ĩtatwĩthukĩĩsye kwa ĩvinda yĩasa. Joseph Ngomba nĩ mũsee wa ndũa kĩsionĩ kya Slaughter vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, ayumanĩa vanene kĩko kya ũaani kĩla kĩnatwaĩĩsw'e Kunda Kĩndũ mũthenyanĩ wa sikũkũ, vala wakũlya silikalĩ kwongela maovisa ma volisi isionĩ ila ũvungũlu wa mũuo wĩkaathĩte. During Christmas, kuna a lot of incidents whereby most of people were killed. Na we have a case from Kunda Kĩndũ. vala mũndũ wa tukutuku anoaiwe. Kwoou my request to the national government, kwĩsĩla vala ve county commander, David, OCPD na OCS witũ, ũtisi nĩ atongoi na mathũkũmaa nesa wa Kitui. Ĩmwe kwĩna kwa ndaĩa mongelange patrols sya asikalĩ. Wĩthĩe asikalĩ nĩ mũno me patrol areas isu mũno, na makongelange ĩvinda ya kũpatrol. Nũndũ wa kwĩthĩa, I don't know their schedule, but for now, ĩvu ta mũndũ ũsu no ũwe ĩvinda ĩsu, na ve angĩ na angĩ na angĩ tũtesĩ, it is as a result of tũkanga twongela ũsesei. Nũndũ security nĩ very important kwa mũndũ. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũveanĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS nĩwendeka ĩvetange nyamũ mawĩkalonĩ ma ene nthĩ kĩeleelonĩ kya kũsũvĩa mathayũ na kũolanga wanangĩko ũla ũkwetwe nĩ nyamũ isu ta kĩsio kya Katheka Kai, Katelembu, Lukenya, Kĩasa, Kĩnanie na Mũthwanĩ Ũkamba wa Athi River. Ũkũlyo ũũ ũyumwa nĩ MCA wa Kĩnanie Mathatanĩ Ward Francis Kavyũ. Daniel Mongela na maũvoo. MCA wa Kĩnanie Mathatanĩ, Francis Kavyũ, ndaneena kĩsionĩ kya kwa Kosa kavindanĩ kala evikĩte mũsyĩnĩ ũmwe, kũla mwĩĩtu ũmwe ũnavithũkĩiwe na ooawa nĩ nyamũ ya kĩthekanĩ mũthemba wa mbiti, nĩwasya kana mayũmĩĩsya kwona ene nthĩ maendee na kwasya mathayũ na malĩ yoo kwanangwa nĩ nyamũ sya kĩtheka. Ndakũlya mũvea wa KWS kũthũkũma wĩa woo na kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu kwa mĩtũkĩ. Twenda kunya wĩtano kwa silikalĩ ya national yĩna ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, tũsisye ũndũ tũtonya ũmina syĩko ii, nũndũ ũũ tiw'o mũsyĩ wa mbee kwĩtha na kisa ta kĩĩ. Nĩtũnonie mwana ũngĩ ũnaumiwe mbiti ngalĩko ia sya Mathatanĩ, mũsee ũngĩ eomwa, na yu ũũ nĩ wa katatũ tũyũka kũĩa kwondũ wa kwasya thayũ nũndũ wa nyamũ ila tũtũanĩe nasyo. So, twenda kunya wĩtano. O ũndũ twonaa kũla kũngĩ, nyamũ siisiĩwa, ũkethĩa siyĩkũka kũla kwĩ ene nthĩ, o nakyo kĩu ĩtambya yu yoswe nĩ kana andũ maitũ masũvĩĩke na tũyĩtha twĩ safe, nĩ kana tũikoma tũkenthaa twĩsĩ ũnĩ nĩtũkũamũka. Ndwĩkilya ũilyĩ indo syaku syĩwe mbiti, o na mĩnyambũ vaa ti ũndũ wa ũsengy'o ũtembeete ũkakomana nayo. So, twenda ũkũlya, na I think waziri wa maũndũ ma nyamũ, ũla nĩ mwĩĩtu witũ Penina Malonza, twenda ũmũkũlya atheeye kĩsio kya Kyumbi, vaa Kaviti, Manzonĩ, nĩ kana tũsisye tũtonya ũkwatanĩa ata. Nake mũnene wa athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ, Lawrence Ngovi, ndaneena o kavindanĩ kala evikĩte mũsyĩnĩ ũsu, nĩwaumbũla kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũkwatĩanĩa na silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmatetheanĩsya kũlũngĩĩlya nyamũ isu vaasa na kũiveta katĩkatĩ wa ene nthĩ. Ta silikalĩ ya kaunti, nĩtũũneenany'a na silikalĩ ĩla nene nĩ kenda tũsũanĩe nata twaĩlĩte kwĩka, nũndũ ĩla mũisyo wooka, ũseo ti ithyonthe kwosa atũa mokonĩ nĩ kũsũanĩa na kwĩka maũndũ ala maĩlĩte. Kwoou andũ ma ũtũi ũyũ nĩtũũmũkũlya mũikatate kwosa atũa, twĩkale nthĩ kana nĩtwĩkalaa nthĩ na silikalĩ ĩla nene, na tũiakikisha kana nĩtwasũĩa nyamũ ila syĩkuma kũya Kaviti nĩ kenda tũtonye ũsũvĩa andũ maitũ. Andũ maitũ ma KWS tio kũaa andũ, nyamũ syĩthĩĩte iyũaa andũ, lakini also mĩmea yitũ, na nĩ mwene twĩ ĩvinda ĩthũku. Mbemba ila syĩ mbande kũũ nĩsyĩtwe nĩ nzaĩ na ilong'a. Kwoou andũ ma kĩsio kĩĩ mena wasyo mũnene mũno wa lĩu, na no mũkwĩw'a nĩmekwasya mathayũ ma syana syoo. Wasisya ngalama ĩla ĩkũtũmĩwa na andũ ala me kĩsionĩ kĩĩ, kĩla mũsyĩ nĩmwĩkĩe senenge. Na ta silikalĩ nĩtwene andũ asu nĩmekũũmĩa mũno, nũndũ nũkwona mũsyĩ nĩ mũnini, lakini no nginya mũndũ ekĩe senenge nĩ kenda asiĩe nyamũ sya kĩtheka. Kwoou twĩkũlya ala mekwĩw'a kwa lũga ĩla ngũneena, tũneenany'e na silikalĩ ĩla nene nĩ kenda vaa vatonya ĩmbwa vatonya kwĩkĩwa live wire, nĩ kenda atũi ma vaa matonya ĩmbwa matonya ũkwata ũthasyo na tũvesa tũla tũnini me natw'o matwae syana maeke kũ protect mĩsyĩ yoo beyond their means. Ũũ nake nĩ ũmwe wa mũneeni wa mũsyĩ ũũ, ũla nake watũla mũtĩ mũvea wa KWS nũndũ wa kwĩtha ũkomeete wĩa woo. Na kama familia tuko na huzuni sana, tunahuzunika na tunasema hivi, Under Article 3 of the Constitution, every Kenyan has been guaranteed the right to life, liberty and security. Serikali yetu kama familia imetulet down kwa sababu mtoto wetu hizo basic rights amepoteza. Ako hai, hajapatiwa security. Kwa hivyo tuna huzuni sana na tunaomba hii serikali ichukue jukumu ya kuprotect every person in Kenya. Ukiangalia, hawa watu wameishi hapa kwa muda mrefu na hakuna mnyama ambaye amefuka hapa. Ukiangalia wanyama wengi wale wanafuka hapa ni kama wamefanya kuletwa. Kĩathĩ kya kumaasya mwĩĩtu ũsu wa myaka 12 na ũla ũnavithũkĩiwe nĩ nyamũ mũthemba mbiti na atiwa nĩ thayũ, kĩvanĩĩwe ũtwaĩwa kuma mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩsionĩ kya kwa Kosa, kĩla kĩ ũkamba wa Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Kosa, ĩla yĩ Kĩnanie Mathatanĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Kavindanĩ kaa, nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC ĩendee na ĩseso ya kũmaandĩka alimũ mbee wa 30,000 kwĩanana na mwolooto wa Mũsumbĩ William Ruto. Yu nĩmendeka maikaandĩke alimũ na maimatũma vaasa na mĩsyĩ yoo. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũmbunge wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi Mutuse. Kennedy Mũlinge na ĩ ngewa. Nĩ valũa ũla mũyumbe ũũ wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, ũminĩte kũandĩkĩa ovisaa mũnene wa nzama ya kũmaandĩka alimũ ya TSC, Nancy Macharia. Valũanĩ ũũ, Mutuse ayenda ũtheu wa ũtalo wa alimũ ala maĩle kũandĩkwa kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi West, vamwe na alimũ ala mekwendeka masukulunĩ kĩvathũkany'o ma kĩlio mbunge kĩĩ kwĩanana na masomo ala maĩle kũsomethya. Wakatatũ ũũ, mũyumbe ũũ aitũngĩlĩĩla kĩĩ vala wenda mũvea ũũ wa TSC kũĩkĩĩthya alimũ ala mekũandĩkwa meandĩkwa isionĩ ila maumĩte nĩ kana kũĩkĩĩthya wĩananu ũandĩkananĩ ũũ. Tumeona kwamba wale walimu ambao wanaandikwa, wanaandikwa katika county level. Na mimi mwenyewe niliandikia CEO wa TSC, tukamweleza kwamba hatutaki tukiwa hapa Kibwezi tuandikiwe walimu kutoka sehemu zingine za nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kila sehemu ya nchi ya Kenya imepewa walimu wake. Si ati kwamba tunachukia watu wengine wa sehemu nyingine ya Kenya, lakini ukweli ni kwamba kila kaunti imepewa walimu wake. Kama mmepewa walimu wenu, andikeni walimu wenu kwenu, na wale wetu pia tukubaliwe tuandike watoto wetu, vijana wetu, wasichana wetu waandikwe. Nikaandikia secretary wa TSC, nikamweleza kwamba nipewe orodha ya walimu ambao wataandikwa katika Kibwezi West, kutoka Mulala, Nguu, Makindu, Ngumo, Kikumbulu South, Kikumbulu North, niambiwe walimu wenu ni hawa. Nĩ kana kũĩkĩĩthya umĩlu na ũĩkĩĩku ĩsesonĩ yĩĩ ya ũandĩkani kuma kũla kwĩ mũvea ũũ wa TSC, Mutuse enda masyĩtwa ma alimũ ala mekũandĩkwa ilio mbungenĩ syonthe 290 sya vaa Kenya kũĩkĩĩthya kana nĩmaumĩlw'a wandanĩ ĩtina wa mĩthungulo kana interviews ila siendee oyu kũtwaĩw'a. Nisisitize kwamba TSC tunangoja majibu yenu. Tunajua interview zimeanza, niliwaambia ukifanya shortlist, munipatie list ya wale wote ambao wameapply kutoka Kibwezi. Tunaangalia, tunajua huyu ni mtoto wa fulani. Ama namna gani? Pia tupewe shortlist, tuangalie kabla hamjatoa barua za kuandikana, tujue hawa wote ni watoto wa Kibwezi. Mimi sina haja, kama ni wa Kibwezi, sina haja ya kupendekeza huyu na yule, kwa sababu wote ni watoto wetu, si ndio? Shida ni watoke mahali pengine, wachukue nafasi ambazo ni za wale watu ambao wamenichagua kwa wakati huu. Ama namna gani? Tunataka zile nafasi ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais, tunataka tuthibitishe kwamba wale walimu wameandikwa ni watoto wa Kibwezi West. Vile wale wengine wataandikwa kwao, ndio Kenya yote iweze kukua pamoja. Kũkonya mũsoda wa kũnenga atumĩa ma ndũa mũsala wa ũinyiva silingi 15,000 kĩla mwei ũla wathakĩtye mbungenĩ ya katĩ. Mutuse vandũ vake yu ayenda atumĩa aa ma ndũa kũvanĩwa syĩkalĩlo kĩla kyumwa, ila nthĩnĩ wa mwei ũmwe itonya kũmanenga inyiva silingi 12,000. Wamepita miaka ya kuajiriwa, wengine labda hawana masomo, lakini wako na wasia. They have the wisdom, ile wanafanyanga makesi nayo, labda hawawezi kuandikika kupitia kwa Public Service Commission. Tukasema wakuwa wanapewa allowance, wafanye mikutano mbili kwa wiki. Wakipewa hiyo mikutano, tumependekeza kwamba wanafanya mikutano mbili kwa wiki. Hii inakuja kwa ACC, 1,500, 1,500, mikutano ngapi? Mikutano mbili kwa wiki, kwa mwezi ni mikutano nane, 1,200, kila mzee wa kijiji 12,000 shillings anapata mwisho wa mwezi kama allowance kutoka kwa serikali. Pia nimepeleka marekebisho ya sheria ya National Government Administration katika bunge, ndio hiyo isikuwe ni jambo la kufanyika kisiasa, ikuwe ni jambo ambalo itakuwa inafanyika kwa minajili ya sheria za nchi yetu ya Kenya. Ama namna gani? Hiyo italipa mzee wa Kakamega, italipa mzee wa Mandera, italipa mzee wa Kwale, na vile vile italipa mzee wa hapa kwangu Kibwezi West. Mutuse aneena kĩĩ kavindanĩ ka kĩkalo kĩ mwanya kĩla kyatwaiwe sokonĩ wa Mbũi Nzaũ, wodinĩ ya Ngumo, nĩ kauntinĩ ya Makueni. Syĩkalo ila syĩvaniwe kũmina ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩmwe kĩla kĩthĩĩtwe kĩsionĩ kĩĩ na kĩla kyatengewe kwakwa kwa kĩsese kya volisi na maovisi ma CDF, vala ene nthĩ vamwe na ene ianda angĩ ala mavika kĩkalonĩ kĩĩ metĩkĩlana mĩlati ĩĩ kũendeea. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwakany'a masukulu ala matũmĩaa nzĩa sya ũlũsani kũkwata basarĩ kuma kĩlio mbunge kĩu kya Mwala, vala wasya kana nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya mai ma kĩmĩao. Na ĩndĩ Kawaya aneena ĩsesonĩ ya kusũsya mathangũ ma kwosa basarĩ, vala waweta kana atovanĩĩe kũnenga syana 4500 sya imanyĩsyo sya ĩũlũ. Na ĩndĩ Daniel Mwongela nĩwavika kyathĩnĩ kĩu na atũmbanĩsya ĩ ngewa. Kĩwanzanĩ kya sukulu wa mũsingi wa Makutano, Ũkamba wa Mwala. Comrades power! Comrades tiala! Vaa mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, ndatongoesye ĩseso ya kũandĩkĩthya amanyĩw'a ala mekwĩkwatĩw'a ũkwata ũtethyo wa basarĩ mbee wa 4500. Ũndũ wĩ o vo, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, Engineer Vincent Musyoka, nĩwaumya ũkany'o kwa masukulu ala mekwĩthĩwa na syĩko sya ũlũsani, na elesya kana ĩvindanĩ yũkĩte nĩmekwĩthĩwa mayosewa matambya ma kĩ-mĩao na kũvetwa walany'onĩ ũũ wa ũkwata mbesa sya silikalĩ ungu wa kĩnandũ kya CDF. Nĩtwarealizeie andũ moka makaseũvya tũsukulu tũtevo, tũkoka tũkaseũvya students tũ sukulu. Ũkavungũa kakambuni kaketwa sukulu na kaitũma students ta maana moke ũnewa bursary. Na manewa syalika akaundinĩ, mũndũ maimanthĩwa kĩndũ na mũndũ aitiwa milioni ta 5. The first day, namina kũ launch system ĩ, twambie save karibu milioni 8. Twa compare the numbers sya applications. Na of course, nĩ kũmea they are cornered. System ĩ ndũ ũndũ wĩka, nũndũ kũ detect suspicious activity katika system nĩ click ya vandũ ngona. In fact, kĩla maĩle ũmanya nĩ mũndũ a involve katika suspicious activity, sukulu isu nĩ ũban, wĩthĩa ndũ apply bursary again. Etha yu a principal colludes with some students in a fishy institution. Majaribu ku apply bursary sya student ita exist na ndi detect. Then that school is automatically locked from any applications permanently. But in future, we just want to be clear. If anybody allows themselves to be used by some briefcase institutions, ma apply bursary through fishy way, maka benefit mũndũ. That is no longer a student, is a criminal. So we are going to deal with them as criminals. Amanyĩw'a mbee wa 4500 nĩmo maĩvanĩwe ũkwata ũtethyo ũũ wa mbesa sya bursary, ngenda kũmatonyethya kũendeea na masomo masukulu mavingũa. So we had many applications. Syana ila tũkwatie sya university na college sya applied nĩ 6000. But tweka verification, twa sort out amwe mate ma kũu ala me applied, na tũitonya ũnengane bursary sya Mwala outside Mwala. So twaunya asu nĩ syathea to around 4500, the highest number ever, but also nĩ number to manage, tũmatetheesye. So students ila twĩtha tũi support sya university na college, the number is 4500. Ĩngĩ walany'o ta ũyũ nũvanĩĩwe kũtwaĩwa kwa syana sya sukulu sya sekondalĩ, vala yu asyai mekwĩtha mayusũsya mavalũa nĩ kenda kũkwata mbesa isu kuma kĩnandũnĩ kĩĩ kya CDF. Nthĩnĩ wa ĩsesi yĩĩ, ĩkomano ya amanyĩw'a mbee wa 6000 nĩmevikĩte, ũndũ ũla maendee na ũkũlwa kũĩmĩa mĩtuo mĩseo na kwĩvathana na itindo nthũku ĩvindanĩ kwĩna mboka syĩ kĩvathũkany'o. Of course, we have, twamina na kĩ kya university, we go now to secondary schools, na secondary schools twĩthĩwa na different method, nũndũ syana sya university, sya secondary twĩtonya syailike computer nĩ ka apply. So we are trying our best kenda wĩsethĩa nĩmakwata bursaries as early as possible. Kwĩ na challenges mbingĩ of course, na misunderstandings around CDF, lakini CDF yĩvo ndĩ vandũ yendete. In fact, we have started seeing trickles sya mbesa pole pole. kenda wĩthĩe nĩtwavangĩthya syĩndũ nesa, wĩthĩe nĩmakwata mbesa. Nĩtũũsukuma silikalĩ wĩthĩe yumya mbesa na mĩtũkĩ, nũndũ we don't have already enough tũtonya ũ dispatch kwa students. But o vala tũnenganĩlaa, no vo tũũnenganĩla bursary sitũ, nũndũ process ĩĩ yũkaa ve application, verification, award. Na system yitũ ĩthaa nĩ automatic. Mamina ũkwata award, they will get notifications ya messages kũmanya kana kĩla mũndũ wakwata, akwata mbesa siana ata, check number kyaũ, kĩendie sukulu ĩndĩ, kĩtwaiwe nũũ, kyavika tũkamanya ũla ũkyosie. So it's usually a verifiable system. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Makutano ma Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, eka tũkwate ũtandĩthya, nĩngwĩthĩwa ndisyokethya o mĩtũkĩ. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩvingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba ĩva, yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa ĩtina wa myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũtambany'e ĩmwe. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Mwingĩ Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩũlũ wa kĩao kya ũsĩ wa Enziu na ĩla ũmĩvatisĩte kĩao kya kĩkw'ũ. Ũsĩ wa Enziu nĩ ũsĩ ũla wĩ lelũnĩ wa kuma Ngũnĩ Kwĩnũ, sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ, na ũla ũwetawa aingĩ makatelema. Ũu nĩ kumana na ũsĩ ũũ kwĩthĩwa mbua nĩũvikĩaa na kũmelya mathayũ maingĩ. Kavindanĩ kaa andũ methĩawa mookĩla ũsĩ ũũ. Mwaka mũthelu mweinĩ wa 12 matukũ 4, ũsĩ ũũ nĩwatelemisye ndunia yonthe ĩtina wa andũ mbee wa 33 kwasya mathayũ moo, ĩtina wa mbasi ĩla yamakuĩte kũsovoka ũsĩnĩ ũũ. I am one of the victim, hii accident iko hapa hivi. Hii ya watu wamekufa kwa maji. Na unfortunately, I have lost like 15 family members because of negligence and poor performance of our politicians, our leaders. Hii bridge ilianza kujengwa 2013, not even 2013, 2011. Up to date, the foundation stones ziko pekee. nĩ kĩko kĩla kyakũsĩĩe atongoi mengĩ kũvika ũsĩnĩ ũũ, o vala mĩĩ ĩĩ yaumisye kĩw'ũnĩ kĩĩ kwa ĩlungu ya matukũ elĩ. Ndongoi ii nĩsyathanie kwakwa kwa kĩao kĩĩ kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka, ĩndĩ mbĩkĩe vu, waki wa kĩao kĩĩ, na ũla wĩ ungu wa kambani wa Q Construction Limited ũendee kavola vyũ kwĩanana na ene nthĩ na atongoi ma kĩsio kĩĩ. It is dangerous. I'm going to put a lot more pressure on the national government to complete this bridge, because this bridge has truly caused a lot of pain. Yeah. This is not the first time, and therefore it is painful to see something like this happen when it has happened before. Sio mara ya kwanza hii Enziu River inatuulia watu wetu. Sio mara ya kwanza. Kila mara unaona pengine mtu mmoja ameenda, nobody knows about it. I pray that losing 34 people are one too many. I pray that this is going to be the last time we are meeting here to bury and pray for our loved ones. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ moonena na kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi kavindanĩ kala twĩtambũkĩte ũsĩnĩ ũũ. Numĩte Mbuvu sub-location, na nũngamĩte vaa nũndũ wa ngũneenea nũndũ wa kyaũ kĩĩ nĩkĩthĩte kĩũtũtwaa kyala ĩvinda kĩasa. Syana syũthelewa nĩ kũthi masukulunĩ, andũ mendete savalĩ syoo makakw'ĩĩa vaa. Na ĩla twakya andũ kwa nzĩa ĩmwe ta ĩsu ya kĩw'ũ, nĩ wakyo kwa serikali o naitũ andũ twĩthĩaa na kĩĩo kingĩ. Kyaũ kĩĩ nĩkyaĩlĩte kwakwa na mĩtũkĩ, nĩ kana andũ maitũ mekothelela vaa kyaũnĩ kĩĩ. Tũneena scene ĩngĩ ya last season, andũ manakw'ĩĩe vaa andũ 240 na kĩndũ. Na yu nĩtwalaunjiwe kyaũ nĩ mheshimiwa witũ na atwĩa nũkũthi kũneena na national government tũkwate kyaũ nĩ kana tũtetheesw'e season isu ingĩ andũ maitũ ĩthĩe masũvĩku. Lakini speed ĩla ĩendete nĩ very slow. Andũ maitũ nĩmanthĩe ũlalamĩka nũndũ wa speed ĩla kyaũ kĩĩ kyakĩtwe nayo nĩ kĩendete kavola. Andũ maingĩ nũndũ andũ ma nũũ na ma ngũnĩ, ve communication yĩthĩawa vo, yĩthĩawa barrier. Kwoou kwĩthĩwa kwa kyaũ kĩĩ kũtethya andũ maingĩ vyũ, na serikali nĩyaĩlĩte kwĩka bidii twĩkesa ũkyokea incident ta ĩla tweethĩiwe nayo ya basi. Andũ maitũ methĩawa matevo. Kwa ũu, nĩngũkũlya ĩngĩ serikali yongelele bidii kumya, yani, kwaka kyaũ kĩĩ kya ngũnĩ. Eric Odhiambo, na ũla nĩ mũthũkũmi kambuninĩ ũũ wa Q, nĩwaweta kana waki wa kyaũ kĩĩ nũtethetye ndũa ĩĩ. Nafanya hapa kwa daraja Q Construction Limited. Kazi iko sawasawa, tena inatupatia unga kwa meza. Kwa hivyo kazi kama hii ikitoka Kenya mzima, Wakenya watafurahi sana na wataendelea mbali. Kulingana na payment, si mbaya sana sababu serikali inaangalia kila pahali. But naona weather tu ndio, lakini tutasonga, tuta make sure tumesonga kabisa kulingana na Q Construction. Sioni kama anaenda vibaya. Materials iko, kila kitu iko, wafanyikazi wanaendelea sawasawa. Na hivyo ndio production tunataka kwa hii kazi yetu. Nasyo ndongoi syasya ata ĩũlũ wa kĩao kĩĩ kya Enziu na kĩla kyalaunjiwe mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũũ? Gideon Mũliungi nĩ mũyumbe wa kĩsio kĩĩ, na vala ũnawetie kana kĩao kĩĩ kyaĩle kwĩthĩwa kyaminie kwakwa mbikĩa yu. I know that bridge has taken forever. Should have been complete by now. Should have been complete. If it was my money, tungekuwa tunapitia juu, maji inapitia chini. Unfortunately, it is not my money. Hii ni pesa ya serikali, na mnajua serikali imepinduka, iko na wenyewe. Your Excellency, where this your choir perished, we are building a bridge so that that should never happen again in the future. And our government is very slow with the development. Ũneenea kyathĩnĩ kya mboya kya mbee kya kũmalilikana aini ma kwaya ya Saint Cecilia na ala makwie mbanganĩ ii, Kyathĩ kĩla kĩnatwaĩĩsw'e kanisanĩ wa Mũĩthi Mũseo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, Mũliungi nũnawetie kana mĩlati mbingĩ nĩũngamĩte kĩla ngalĩko nthĩ ĩno, ũkũlya Mũsumbĩ William Ruto aĩkĩĩthye kana kĩao kĩĩ nĩkyathela mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Most of the projects have stalled all over the country. They have stalled. Yeah. And I know you can have a listening ear to the current president. I'm sure he can listen to you. You are Your Excellency. And the president is also Your Excellency. Yeah? I'm sure he can listen to you. So whenever you get an opportunity to meet him, please remind him that River Enziu Bridge is still not complete. Ngavana wa kaunti ĩĩ, Julius Makau Malombe, nake ũla ũnavikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nũnathanie kũtetheesya mĩsyĩ ĩla endwa moo maisye mathayũ moo mbanganĩ ĩsu. Familia ambazo zilipoteza wenzi wao ambao ni wenzi wetu pia, tutaendelea kuwaombea, na pale inawezekana kupeana msaada. Siwezi kusema ni msaada wa aina gani, lakini tukiendelea mbele tutashauriana tuone ni msaada gani tunaweza patiana. Nĩ kĩlungu kĩ mwanya kĩla kĩũmbanwa na kũetwe kwaku ninyie, Lina Mũsangi. Ngavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ e mbee wa mbunge ya Senate, na ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa Kakamega, Boni Khalwale, nĩwetetea kumanwa na mavĩtyo ala ũkonanw'a namo ma ũtongoi na ũtũmĩi mũthũku wa ovisi, vala yu mbunge ĩsu yĩna nginya Wakatano matukũ 30 kumya ũtwi ĩũlũ wa kũng'uthũlwa kĩvĩlanĩ kwa ngavana ũsu. Yes. Are you at the last paragraph? Director of Communication and Director of Press Service is one person. How is it different with the one that was advertised? The ones that was advertised were not for the directors. It was for officers, the communication officers. The difference, and this question I was asked, I want to state like this. You can have even junior officers under you that goes through public service, and then you are appointee. For example, you have a cabinet secretary, but in that ministry, you can have other people that are employed in different capacities, like the ones that are employed by the public service. The person of interest is the person at page 90 of the governor's bundle of documents. At page 90, volume 2. Yes. Are you there? Yes. That person was appointed to which position? Director of Communication, which is also the same as Director of Governor Press. Currently hold the office of Chief of Staff, Private Secretary, and at the same time you double up as the Master of Ceremony in the governor's events. It's true. Don't you think someone would argue the nature of your duties is affecting Article 10 and Chapter 6 on the conduct of public officers? And then the second question is, you mentioned the Okolea program. What's the nature of the Okolea program? Is there any legal instrument that created that program, or in what sense does it exist? Through the chair, the first question about my being chief of staff, it is a duty. MC is a duty of chief of staff when the governor is in a meeting. So that MC or master of ceremony, it is not an office. It is the duty that is supposed to be carried out by the chief of staff, who is also referred to as the same position, private secretary to the governor, is the one of the roles that I play as the chief of staff. The Okolea program, through the chair, is a program that the governor started way back even before she became the member of the women rep for Meru County. Is her own initiative whereby she started by assisting the poor from the community from her own savings. She continued with that even after she became the women rep for Meru County, and now that she has become the governor of Meru County, she found it worthy to give that responsibility to a person that is very close to her, who is the husband, so that the same program will continue. Moses Kiteme Maingi, na ũla nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo, sorry, na ũla nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma lab kauntinĩ ya Kĩsũanĩ, nĩwendaa silikalĩ ya kaunti ĩsu yĩĩkĩĩthye kana athũkũmi nĩmakwata mĩsaala ĩvinda yĩla meetĩkĩlanĩte. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Matukũ mavĩtu ĩtina wa athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ kũtĩsya kũtesya mũkomo, na vala ngavana wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ũnavikie kũmaĩva mĩsaala yoo ya myei ĩlĩ na kwosa ĩtambya mbeange ya kwĩkĩa saii wĩw'ano na vengi wa KCB. Yu nĩwendeka kũĩkĩĩthya kana nĩwaĩva vengi ũsu kavindanĩ kala kaĩlĩte nĩ kana thĩna wa mĩsaala ya athũkũmi ma kaunti ya Mombasa ũikasyokewe ĩngĩ. Huu mkataba wetu ambao kwamba tunauweka sahihi ni kwa wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa, ikifika tarehe 25 mishahara yao yawe yamelipwa. Ĩla tũnembwe twaumya notice yitũ ya mũkomo, governor na County Assembly ya Mombasa nĩmaneekie mĩvango mĩnene ya kũhakikisha kana nĩmanengwa mũkovo nĩ vengi wa KCB. Na ithyĩ tũyenda kũthi mũkomo, tũnaĩtye twĩenda mĩsaala yitũ ya myei ĩlĩ, ũla nĩ mwai wa 10 na mwai wa 11. Na ũseo ũla wĩvo, gavana nũnaĩvie mwai wa 10, na mwai wa 11 gavana asyoka ananengwa mũkovo nĩ KCB aĩva mũsaala wa mwai wa 11. Ngwatanĩo ĩno ya kaunti ya Mombasa na KCB nĩ kũhakikisha kana andũ na athũkũmi ma Mombasa nĩmanengwa mĩsaala yoo tene. Kwoou kĩla tũtonya kwasya, ithyĩ mũkomo witũ nĩtũnaũngamisye na twahakikisha twĩ mawĩanĩ. Na mũsaala ũũ ti wa matakĩtalĩ meoka, nĩ wa athũkũmi onthe ala mathũkũmaa kaunti ya Mombasa. Moses Kiteme Maingi, na ũla nĩ mũandĩki wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma ũthimi kana lab kauntinĩ sya Kĩsũanĩ, eweta yu nĩ ũvuũkyo mũnene kwĩ athũkũmi onthe ma kaunti ya Mombasa kumana na ĩtambya yĩu ya gavana, vala ũkũweta yu metho onthe melekeleletw'e kũla ũĩ kwona kana athũkũmi mainakosa mĩsaala yoo. Kwoou oyu tũineena, twenda kũmũtũngĩa mũvea gavana wa Mombasa nũndũ nũnavikie na kũĩva athũkũmi ũndũ tũnawetie. Na kuma vaa kũi na mbee, twĩenda makwata mbesa syoo kuma Ilovi, ila inengawa kĩla kaunti, maĩve KCB nĩ kana mũkataba ũũ wa kũĩva athũkũmi kĩla mũthenya ũendee. Ĩngĩ nũkũweta kana yu ilovia ila mataĩte ta athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ nĩ ilovia ila itilawa kũĩvĩa mĩvĩa kĩvathũkany'o ya kĩlungu kya myei ĩna, na ila makũweta kana gavana nũnamathie kũmaĩva ilovia isu mwakanĩ ũkĩte tũivika mwainĩ wa kelĩ. Kwa kũvikĩa ũmũnthĩ ũũ, kaunti ya Mombasa kĩ-mũsaala nĩtũĩvĩte mũsaala wa mwei wa 10 na mwai wa 11. Kĩla tũtũmĩtaĩte nĩ ĩla mĩkato, ila mbesa itilawa mĩsaalanĩ yitũ sya myei ĩna ti ndĩve kũya vengi. Na ngavana nũnaisye kana mathia aa anamethĩie ovisinĩ, na we nũkwosa jukumu ta ngavana wa Mombasa aĩve mathia onthe, nũndũ ĩno nĩ responsibility ya silikalĩ. Nĩ kana kũkitana na mathĩna ma kũĩvwa mĩsaala kwĩ athũkũmi ma kaunti ya Mombasa na ala methĩĩtwe vo kuma ũtongoinĩ mũvĩtu, Maingi nũkũweta kana ve na vata wa Gavana Abdulswamad kũendeea kwĩkĩa mawalany'o me mwanya nĩ kana mathĩna asu maikasyokewe ĩngĩ. Gavana twenda ũmwĩa ũndũ ũnavingũie mĩomo ya kwĩmba tũikũnwa na maũneenany'a. We kĩla ũminie na kwĩkĩa kĩendee tũikembwa na mathĩna asu. Ateo tũiketĩkĩla mũthenya ũngĩ ũkesaa no tũkaa andũ, athũkũmi ma Mombasa County mavĩtũkĩthye mũsaala wa mwei ũũ ũvĩtũke mwei ũngĩ. Na mĩomo yake avingũe, embwa kwĩ mathĩna twĩmbwe twĩsĩ. Na ithyĩ twĩ na thĩna nake, embwa thĩna wĩ Ilovi, ithyĩ twĩ tayarĩ ta atongoi ma syama sya athũkũmi ma matakĩtalĩ, tũi Ilovi tũkamũetee mbesa. Tũi onembwa nĩ treasury, tũthi onembwa nĩ vau, nĩ va tũi twĩkale vau, twĩkĩe kambi vu, nginya anengwe ila mbesa syaĩlĩte ũnengwa andũ ma Mombasa. O na ũu wĩ vo nũkũelesya kana ta athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ nĩmethĩĩtwe maikũnĩka mũno kavindanĩ kala mĩsaala yoo yaselesw'a, vala wakathĩĩa vanene ĩtambya yĩu ya ngavana. Kwoou mathĩna aa onthe twamaete vamwe, andũ maitũ nĩmembwĩte o na me na wau wa akili nũndũ wa kwĩmbwa nĩ maisha momũ. Na vaa nĩ taoni, Pati vandũ ũasya wĩna kamũlũnda kaku ũtw'a nyũnyi, kana wĩna kavũli kaku ũtwaa soko. Kwoou kĩu nĩkyo kĩendee mũno mũno vaa kaũntĩnĩ ya Mombasa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mĩthenya 100 nĩ mĩthelu ĩtina wa Kenya kũtongoew'a nĩ ũtongoi mweũ na ũla ũtongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Mawatho ala wathanie ĩvinda ya ũkũnĩa maleve amwe nĩmeanĩsye na angĩ makethĩwa matanavikĩĩa na kwĩanĩw'a, vala yu ene nthĩ ma kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ mekwĩtana kana mekumya wĩtano kũla kwĩ silikalĩ yĩla yĩvo ĩvikĩe kũĩkĩĩthya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyeethĩwa yĩitheew'a. Boniface Mutisya. No kwĩthĩwa ũtalo mũnene wa ene nthĩ wĩthĩĩtwe ũikũlya na kwenda ũmanya kana maũndũ ala mũsumbĩ wavikie kwathana nĩmavikie na kwĩanĩa, na mũno nthĩnĩ wa maũndũ ala wavikie kwatha mwene nthĩ ĩvindanĩ yĩla wekũnĩa maleve ma kwĩanĩsya nthĩnĩ wa ĩlungu ya mĩthenya 100 ĩla no ũndũ ũmwe na myei 3. Ati tubadilishe katiba sijui na nini. Kabla ya mwisho wa mwaka huu, tunataka kila mmoja wetu. Vala ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe na wĩkwatyo mũnene ĩũlũ wa kũtheea kwa maũndũ ma kĩmĩkalĩle, na ala meũweta ta maetete ũkũno mũnene nthĩnĩ wa mwaka ũũ, isionĩ kĩvathũkany'o nthĩ ĩno ya Kenya. Na yu ithyĩ twĩkũlya Bwana Ruto, nĩkwĩtha ithyĩ twamũsakũie na twamũnenga kĩvĩla kya ũsumbĩ, tũimũtũngĩa mũvea mũno nũndũ wa maũndũ manene ala ũendee na ũtũsũanĩĩa. Kwĩtha we mwene watũtavisye maũndũ maseo, na ngoo sitũ syeew'a mũyo, nũndũ nĩwatũnengie wĩkwatyo wa kana akatheesya ũkyumi wa nthĩ, na akatheesya mauta nũndũ wa nthĩ itũ ya Kenya, nĩ kenda wĩthĩe nĩtasyoka maishanĩ kana standardinĩ ya ithyĩ andũ ma nthĩ, nĩkwĩthwa standard yitũ yĩ nthĩ mũno vyũ walinganisya na ũkyumi wa ĩ nthĩ, nĩkwĩthwa 1000 wa calculate yu vaa Kenya, ĩla tũmĩtaa ngili, nĩ tayo noti ĩla nene vaa Kenya. Wamĩ calculate na wamĩsianĩsya na ũkyumi wa nthĩ, nĩ ta silingi 100. Noĩthĩa nĩ tei mũno nũndũ kwa mũthenya ti andũ aingĩ makwataa silingi 1000, na ala makwataa mbesa isu nĩ andũ ala mena maviasala manene. Nake mũndũ ũsu aimĩkwata, ũyĩthĩa bado ena challenge, nũndũ nao maũndũ ũndũ ũthanthaĩte kĩwĩa, now'o maũndũ methaa maingĩvĩte. Ũkwati wa ene nthĩ aingĩ ũtanavikĩa kwongeleka, maũndũ ma kĩmĩkalĩle nĩmo mavikie na kwambatĩa nthĩnĩ wa mwaka ũũ. Na aingĩ ma ene nthĩ kũendeea na ũkũlya silikalĩ kwĩsĩla ũtongoi wa President William Ruto kũvikĩa na ũtheesya ngalama ya kĩmĩkalĩle kenda nake mwene nthĩ kũtanĩa kwĩkala nthĩ ĩno ya Kenya. Ti atĩ nĩ ta, ti kũkengwa, ti ta kũkengwa, vala twĩ 50-50, nũndũ kĩla mũsumbĩ watwĩie, atwĩie myei 3. Automatically twĩtha twanĩw'e kĩla kĩndũ kyonthe. Nyie ndikwona kĩndũ kĩtheeu. Kĩndũ syonthe sio ĩũlũ. Mũtu no vala waumie. Mauta no vala maumie. Yu ĩ, nĩ kamota kaka, yu nĩ kaka kuma kwakya, yu kainesa ũkua mũndũ, yu kaa. Na yu no neteletwe nĩse ĩnũkya mũtu. Na mũtu bado nĩse wona kamota ũkeva. Yu tũsyĩwe tu at least mũsumbĩ mwa tafadhali mwa tũkwĩsũva. Tafadhali mwa. Tũleelelye at least. Mwa, maisha, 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 by the way, maisha ĩ momũ yu. Yu tũwa twĩ omũ, yu takwa tũkĩtwa twa syana sukulu. Tũleelelye mwa, tafadhali, nũndũ kĩu kĩinesa kwĩanĩa. Aswa, kyo kĩu kĩinesa kwĩanĩa. Na nĩtũsyaĩĩsye. Ũkwona mwana akengwa ĩ, nũkengaa mwana, ũkamwĩa, "Nĩngũi ũkũetea kyaũ? Nĩngũi ũkũetea mũkate." No ithyĩ ũivika, wĩkosa mũkate, ndũema ũmũĩa keki. Amwe ma maũndũ ala mavikie nĩ kwĩkwa nĩ President kwĩsĩla silikalĩ nene, namo meoneka mavikie ilĩko na ngoo sya ene nthĩ ingĩ nesa. O na ĩngĩ kũvikĩa na ĩtethya mũno nthĩnĩ wa maũndũ amwe na kũkũlya mũsumbĩ kũendeea na kwongelanga kĩthito kya kũthĩnĩkĩa mwene nthĩ. O ũndũ ũmwe na kwĩanĩsya mawatho onthe ala wavikie na ũnenge mwene nthĩ kwĩthĩwa amwe mavikie na kwĩanĩa ĩndĩ angĩ matanavikie kwoneka. Vatalaisa, na nũnatheeisye vatalaisa kuma 6000 up to 3500. Twĩ na mũvea mũno Bwana Ruto, Ngai akũathime, endeea na ũtwĩka nesa, endeea na ũtũsũanĩa ũseo, o tondũ watwathie. Ĩtina wa myei 3, ũkeetha ũnatheesya ũkyumi wa nthĩ, nĩ kenda mwananchi wa kawaida wĩthĩe e na vinya nthĩnĩ wa wĩa wake ũla ũkũtethya. Wĩ mũnene witũ, na nue mũsumbĩ ũla twendete na twendie, nĩ kenda atũtongoesye nthĩ itũ ya Kenya. Lilikana, nĩwatwathie kũtheesya ũkyumi wa nthĩ, nĩwatwĩie maũndũ maketha me maĩlu, Nĩtĩsĩ nĩwĩkĩte mbidii mũno, na nĩtĩsĩ nĩũendee na ĩka nesa. Kĩla ngalĩko nĩkwĩtha nĩtwonete maũndũ nĩmaendee nesa. Wĩthĩe nĩwatw'ĩka nesa o kũlingana na ũndũ waneenie. O na kwĩthĩwa atongoi aingĩ silikalĩ nene methĩĩtwe maiweta kana nthĩ ya Kenya ĩthĩĩtwe ĩte na ilovia mbĩanĩu sya kũthĩnĩkĩa maũndũ kĩvathũkany'o, na ĩngĩ kwĩkumbĩlwa nĩ thĩna ũngĩ wa mũnyao na nzaa ũla wĩkwete nthĩ ya Kenya, ene nthĩ aingĩ nĩmekwendekethya mwakanĩ ũkĩte vethĩwe na mĩtalatala mĩseo ya kũmakwata mbau nthĩnĩ wa maũndũ moo, kwĩkĩĩthya kana maũndũ moo mainavikĩa na ũtambaĩka, kĩvo kĩsomo, kana kũĩvĩa amanyĩw'a maelo ma sukulu, katĩ wa maũndũ angĩ. Tĩtũngĩa Ngai mũvea no tĩe sikũkũ nesa, maũndũ maye mathũku mũno, na no tĩng'ang'anĩte, lakini President witũ Samuel Ruto tĩneena tĩyasya, o maisha ũtũtheesya, ũthile mũtĩ watheesya, mauta watũtheesya, o tũng'ang'anĩa maisha, na nũndũ no kũmũ mũno, nũndũ ona mbua, ona Ngai ona nũkie nesa, mbua yendea na kuwa nesa. Mũtongoi TV kuma vaa Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kĩsio kya Makima kĩthĩĩtwe kĩ na ũvungũlu wa mũuo, ũndũ ũla watuma ene nthĩ matwaĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo malelũnĩ ĩtina wa nduka itatũ sya atandĩthya kũtũlwa ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Benson Mũsaũ na maũvoo. Kwa kalivũ kĩlungu kya mwai ũmwe mũthelu, syĩko sya ũng'ei wa ndinĩ ya Makima nĩsyĩthĩĩtwe syĩkinyĩĩe, ũndũ ũla watuma ene nthĩ na atandĩthya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya lelũnĩ nĩ kana kũthingĩlĩĩla ũsesei. Mimi siwezi sema kwa hii soko wafanyabiashara wako na security ya kutosha, kwa sababu hata kama umeajiri watchman, utaajiri watchman na kama watu watakuja kama team, kama hakuna zile patrols za polisi zinaendanga round usiku, wako na ample time ya kufanya maovu yote, kwa sababu you cannot imagine watu wabaya wanakuja, wanaiba nyumba kama za biashara kama tano hivi. Sasa, si unaona wanakuanga na masaa yote ya kufanya mabaya? No ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala nduka itatũ sya atandĩthya kuma sokonĩ ũyũ wa Makima ivikĩĩie na kũtũlwa, na malĩ ĩla ĩtanamba ũmanyĩka lato wayo yavikĩĩa na kũng'ewa. Kwa hii soko, usiku wa kuamkia leo, duka kadhaa zilivunjwa na mali ikaibiwa, mali ya pesa nyingi. Ni kweli? Nikaambiwa ya kwamba kabla huo wizi ufanyike, askari wetu walienda round, wakaambia watu wafunge, wenye baa wafunge baa na waende nyumbani. Na baada ya hapo, masaa machache baada ya watu kufunga na kwenda kwao nyumbani, wizi ukafanyika katika hii soko. Ni kweli? Yuyu ene nthĩ aya nĩmeũtũla mũtĩ mũvea wa ũsesei kĩsionĩ kĩĩ, na vala MCA wa ward ĩno ya Makima, Philip Nzangi, wenda maovisa ma ũsesei kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũthingĩlĩĩla ũsesei. Chairman wa security katika division hii ni ACC. Aende awaeleze ni hatua gani wanachukua kulinda mali yetu. Na kama serikali imeshindwa kulinda mali ya wananchi, inipatie mimi nafasi na wanabiashara tutengeneze security yetu sisi wenyewe. Kwa sababu hatuwezi kuendelea kupoteza mali yetu. Tunatafuta mali na wengine wanakuja kuchukua usiku na tuko na askari hapa. Kama serikali imeshindwa kulinda mali yetu, itupatie sisi nafasi tujitengenezee watu wetu wa kufanya security, kwa sababu haiwezekani tuwe tunaendelea namna hii. Na jambo ambalo limetokea katika kiwango cha hii sub county yetu na hasa Makima Ward, tumeghadhabika sana. Mengi yametokea kuhusu huu wizi ambao umetokea jana, na tumekuwa tukiathiriwa hata siku za zilizopita na hapo nyuma kidogo. Mimi pia ni mfanyikazi wa hii area. Tumefanyiwa wizi mara zaidi ya mbili katika duka yetu pale, na wale wengine ambao hawajasema kama jinsi wengine wamesema hapa, ni vyema tuelewe kwamba hili ni jambo ambalo tunalilaani with the strongest words possible. This is very, very bad. Na ĩndĩ yu kumana na mũkululya ũũ wa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo, ene nthĩ na atandĩthya sokonĩ nĩmeweta kĩla mũthenya ta meĩkala na wia, nĩkwĩtha mayĩsĩ mũthenya woo wa kũvithũkĩwa nĩ ndĩĩ. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa sokonĩ wa Makĩma, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyaĩĩsya, tũkomane ũnĩ kwendanĩ kwa Ngai saa 1:30 wa wĩoo ngũmanyĩthye maũndũ ala makethĩwa makĩtĩka mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV kwĩthĩwa kĩsese kyaku nĩ kwendea kĩwĩoo kya kwaĩla.